এইচআইভি আক্রান্ত ব্যক্তি রক্ত গ্রহণ করলে একই ব্যক্তির সাথে অসুরক্ষিত শারীরিক সম্পর্ক স্থাপন করলে, একই সুই বা সূচ একাধিক ব্যক্তি ব্যবহার করলে এইচআইভি আক্রান্ত মায়ের থেকে তার শিশুর এইচআইভি সংক্রমণের ঝুঁকি থাকে। আজকে এই র্যালির উদ্দেশ্য হলো এইডস সম্পর্কে সচেতনতা বৃদ্ধি করা, এইচআইভি AIDS no tiyuichung ojak tonimung kaisa himbotok himlaika lai thangnai 1 December eba salsa December hayungni AIDS sal hini palaibani isung hatung khajakai o salno palalai tongo hayung janagoi lukurok AIDS bemar bai manjagoi gopajaoi ta thibai situng obono hojak Tonina bagi no tini ceng Kristamgons High Secondary Rumlok Mudakatui Sinoro Red Ribbon Hini Club kaisa khajak tongo aboni luwa jinga bai sing tini AIDS bemar norogoi hojak tonimung himboto himlaika sini Rumlokni sirnai jok tai jotto phurungnai jok chong tai Sinoro Chuasukha Police Proshashan tai chini SMC ni member rok tai school bai krung tongnai joto hodani lukrok no sino chuba sukha tamle himba mo bemar kaisa manja khang gangkai obo borok muisu thinai no o hayung naithotok hayung go sing asai theimani asuk tongthotok chathotok no bahaya kar thangnai o bemar bai manja go ngai o bemar ni yakakmani kaisa no lama obono sing hojak tongna nangnai tamle himba ang tini o rally ni bisingtui jottono obokna busunggo mono sing khoroksa thui bai khoroksani thui te khoroksa na kangkai aboni bisingtino o bemar soloi dong angkai romna thangka angkai sinani thangka angkai বিশেষ করে চিনি শিকলা শিকলি র ও বেমার ni hojak tona nangnai tamle hinba kaijak lai khuru o AIDS ni mari toy tong khurui abo porikha khlaina nangno angkai sirungnai siraijing ji song শুধু aboya chakra juk songbo o AIDS bemar bai manjagoi to tong khurui sinani hingkai gana gani je sakhamno primary health center o thangka angkaino borok khuri angkaino sujak mano borok o bemar bai khajak angkai hojak no tongdi o bemar no sidi nini langma jotoni bagai nini langma nini bagai simia ani langma ani bagai simia sing asai phimani khoroksa the khoroksano chubanani bagai khoroksa the khoroksani hamari ni bagai nung kathang tongka angkai nini nukhung kathang tongnai somaj kathang tongnai desh kathang tongnai desh chasanai hambai bolai khai sarni sinumukri sabar Principal Kristamgons High Secondary School